Chini Tipra Mothani booth committee ni president secretary, tai BJP ni booth president secretary, omo khe tini meeting achukmani. Tangkhe booth committee belai important, protek booth center o ni borok bai meeting achuknai belai important. Tangkhe joto booth, o booth twi phaima ba committee rok achuklaikha. Achuklai bongni report ba bai khe chwng kok nogo nogo habwi vote adai khainai abo twi chwng kok salaikha. Je report manma mote hwnkha khe tabuk BJP bai IPFT tai Tipra Motha miliwi je election tongmani ekta laibuma swijaknai. Oroni prarthi chini borom gwnang Biplab Kumar Deb, agini kwcham Chief Minister, bo ma khe kwplai wngnai, bo bai je batainai CPM bai Congress jut, mane Congress ni prarthi, bo ekdom hamya vote bai no chenai hinwi sai mankha. Tangkhe kwbangma borok tini jotono sai mano, bisar khe chini Tiprasa rok ekta coaching baikha, tangkhe tabuk Bharat Sarkar, tabuk BJP Sarkar chwngno ekta chini ekdom onek bosor romwi je chirikhok tongmani chini manthai twi rwkha. Abo hai chini borok bo coaching jak vote rwnani tini BJP o. Abono joto lukurokno sana muchungo, chini Golaghati basi jara Tipra Mothani supporter, voter rokno sana muchungo. Chwng jut wngkha BJP bai, borokno jotono no tabuk kotorma kha vote rwi kwplai khaina bagwi. Abo Bubagra tai chini Tipra Motha omo khe jut wngjak. Omo khe kwplai khainai jate laibuma sinai jat, jate oro kun somoi omo hingya ko tai kunu somoi bo omo hingya. Mane birodhi sinno khai vote rohornani abo chwng chetokha, abo tini chwng kok hambai.